Jam 8 kurang 5 menit ya guys, penampakan sebuah unit ganteng Jeep panutan ya, yang ini berganti nama Bintang Malam guys. Memasuki Taman Luragung Teman, ini adalah skuad Bintang Malam terbaru ya. Sedangkan untuk bagian variasinya guys, terlihat simple aja ya, namun tetap ganteng dan elegan guys. Bintang Malam dengan wajah barunya guys, mulai berangkat untuk hari ini menggunakan unit Haryanto dengan Mercedes-Benz 1526. Terlihat ganteng ya, menawan orange yang satu ini. Meluncur dengan mulus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kembali untuk pagi ini saya akan hunting ya ke Taman Luragung. Kita akan mereview sebuah bus yang akhirnya sudah mendapatkan unik kembali ya guys. Bus apa yang kira-kira saya maksud? Pokoknya teman-teman saksikan terus videonya sampai habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat pagi buat teman-teman semuanya, buat teman-teman yang menjalankan aktivitas hari ini. Dan untuk kali ini guys, saya kembali berada di alun-alun Luragung ya, di depan Masjid Agungnya Luragung. Di sini Miftahul Jannah, sebuah unit yang terlihat masih standby, yaitu Caraka Panggayana ya guys, yang belum diberangkatkan. Selamat datang di channel MGC Caraka Lovers. Sebuah bus terlihat Aldi yang saat ini betul ya bernama Sataro. Aldi 03 sepertinya ini unit yang menggantikan Caraka Sataro. Kita lihat dia akan parkir di sebelah mana. Oh, sepertinya parkir di garasinya ya guys. Kita telusuri dan busnya pun belok ke arah Ababil SR2 jurusan Kuningan Merak di jam pagi ini. Dan Maestro Sepatan atau Maestro Tangerang. Maestro buat yang teman-teman yang belum tahu ya, bahwa saat ini tempat pangkalan Maestro sekarang menyatu dengan ini ya, dengan Aljidan, Saira Aljidan, yaitu di sekitar Cadas Akong. Saya sendiri untuk lokasinya kurang tahu ya, saya belum pernah hunting ke bagian Cadas Akong. Itu kayaknya agak dari Pamulang ke sana lagi deh kalau nggak salah ya. Jadi yang biasanya Maestro standby-nya di Harkot ya, tempat pangkalan terakhirnya. Tapi sekarang kayaknya di Cadas Akong deh tempat pangkalannya Sahira Aljidan ya guys. Tapi tetap melintas ke harapan kota Tangerang. Jadi untuk pagi ini seperti inilah kondisi di Taman Alun-Alun Luragung ya guys.
7:30 guys, terlihat dan terpantau. Ababil 02 mulai berangkat ya. Meluncur mulus menuju arah Olecet, unit yang satu ini. Sementara dari arah yang berlawanan, Rimar alias Kancil, ini dia Ababil. Selamat jalan Ababil, semoga berkah, selamat dan banyak sewanya sampai dengan Serang dan Merak tentunya ya. Sementara di jam 8-an guys, cara Kapanggayana segera bersiap untuk melakukan pemberangkatan ya, karena mesinnya sudah dinyalakan. Di jam 7:30 ya akhirnya Caraka Panggayana lepas landas ya guys, dari pantau dari alun-alun Nuragung meluncur mulus ya menuju arah Ancaran. Ada sebuah bus akan segera masuki Hegar ternyata, Teluk Jambe. Ini dia unit Hegar Teluk Jambe. Sama seperti Bintang Malam, Hegar Teluk Jambe Klari pun melakukan parkir-parkir cantik untuk menunggu jam keberangkatannya. Untuk saat ini di pukul 8 pagi ya guys. Hegar Teluk Jambe. 8-an yang tersisa adalah Hegar Teluk Jambe Klari. Oh, yang sepertinya berangkat juga ya. Lihat mamang kabinnya sudah menaiki, masuk ke bagian depan. Segera OTW aja. Jadi maestro Bintang Malam dan Hegar Teluk Jambe berangkat berbarengan ya guys. Di jam 8-an semua ketiga unit tersebut. Tiba-tiba meluncur Jembar Sukabumi yang bersiap melakukan landing untuk mengambil jalur tem. Jam hampir 8:30 ya, jam 8 lebih seperempat. Inilah unit Jembar yang untuk saat ini menggunakan unit Barokah Bulus ya guys. Langsung berparkir ke bagian depan aja dia. Yang akan diberangkatkan nanti jam 9-an ya. Jam 9-an lebih lah. Jembar Sukabumi start dari terminal Sukabuminya jam 6 sore, yang masih menggunakan unit Barokah Lebak Bulus sembari menunggu unit Zeppelin G2 nya kelar diperbaiki. Channel yang akan membahas tentang dunia perbusan, seputar gosip, Aljidan guys berangkat dari terminal Ciledug, dan seputar trip.
jam setengah 8 guys, terpantau ada Denaldi 03 yang merangkap bersama Sataro ya. Jam 8 kurang 5 menit ya guys, penampakan sebuah unit ganteng Jeepo panutan ya, yang ini berganti nama Bintang Malam guys. Memasuki Taman Luragung Teman, ini adalah skuad Bintang Malam terbaru ya. Ini unit yang lumayan menjadi perbincangan hangat selama 6 bulan terakhir ini. Inilah unit terbaru dari Bintang Malam ya guys. Akhirnya mendapatkan unit juga, yaitu menggunakan unit X Jeepo panutan ya, dengan Mercedes-Benz putihnya 1526. Nah, penampakan unit dari Bintang Malam yang akhirnya sudah terjawab ya guys. Unit yang Avante-nya entah itu akan dijadikan bagaimana dan seperti apa, tapi yang kita tahu ya, unit Avante itu memang waktu dipakai oleh Bangor pun, Galaxy Bangor, memang unitnya sering trouble ya. Yang saya lihat itu seperti itu guys. Akhirnya guys terjawab sudah teka-teki yang selama ini ya tak kunjung tiba. Unit yang dinanti udah kesepuhan embun pagi off ya. Maksud saya udah kesepuhan Aurora off, diganti karena unitnya dipakai oleh embun pagi. Bintang Malam off juga unitnya menggunakan unit Serpan BSD Pamulang, namun akhirnya Bintang Malam mendapatkan unit guys, walaupun single glass ya. Tapi menurut saya ini emang jos ya, mesin-mesinnya unit yang dipakai oleh Haryanto. Seperti unit Tang City juga bagus, mesin menggunakan mesin Mercedes-Benz. Jadi ini buat para penggemar Line Depok, sudah mulai mengelain lagi ya unit yang satu ini. Sekarang kita tinggal tunggu kesepuan Auroranya ini guys, yang sudah cukup lumayan lama mati suri. Saya sih berharapnya bisa lain lagi ya kesepuan Aurora ini, karena dari dulu kan skuad Depok ada 3 ya. Kesepuan Aurora itu salah satu perintis yang terakhir ya untuk klien Depok, Ciwinong, sekitar Bambu Kuning. Sementara kesepuan Auroranya masih off, tapi it's okay. Yang penting satu persatu unitnya sudah mulai lain kembali ya guys. Sedangkan untuk review bagian variasinya guys, terlihat sangat simpel aja, nggak banyak variasi depan, tapi cukup bagus ya terlihatnya. Tinggal mungkin bagian bawah bumper aja yang kalau ditambah antena dan lampu ini ya, lampu sorot, kayaknya lebih menarik guys. Sementara di sini para penumpang mulai berdatangan. Entah ini penumpangnya Karawang atau penumpangnya Depok. Mercedes-Benz OH 1526. Bagian sampingnya pun simple aja guys. Nggak banyak cincong ya variasinya, tapi menyatu banget dengan warna oranye unit Bintang Malam yang satu ini. Sekarang kita tinggal tunggu misteri unit-unit selanjutnya ya. Apakah yang embun pagi akan permanen menggunakan unit X Aurora? Soalnya Auroranya jadi mati suri ya, sayang banget ini. Aurora mati suri, CBR Ciputat mati suri,
Duh, sayang banget unit-unitnya Putra Luragung. Cuma ya kita tunggu saja perkembangan selanjutnya guys. Semoga ada kejutan lagi dari unit-unitnya Luragung Group. Sementara di sini para mamang kru atau apa namanya, para ini ya, para petugas-petugas ini kalau Tamlur sedang memberikan instruksi kira-kira naik unit yang mana si ibu yang satu ini. Kita tunggu detik-detik keberangkatannya guys. Waktu sudah menunjukkan pukul ini ya guys, pukul 8.15. Sudah waktunya unitnya sepertinya akan segera diberangkatkan. Sangat mepet dengan jamnya Borneo ya. Kita tunggu detik-detiknya lepas landas unit yang satu ini. Startnya dari Cibinong nggak berubah ya guys, ini sekitar jam 6-an sore kalau nggak salah ya. Buat teman-teman yang mau naik standby di jam keberangkatan sebelumnya ya, takutnya kelewat. Sementara di sini Hega Truk Jambe pun masih tetap mengetem, belum berangkat. Ini jamnya beda-beda tipis ya keduanya, hampir berbarengan. Lumayan banyak ya ini krunya di Taman Luragung untuk bintang malam. Dan terlihat guys, kabin sudah mulai ditutup ya. Sepertinya unit mamang krunya juga udah mulai pada naik. Kita lihat guys, sepertinya wah, mesin Mercedes-Benz guys. Siapa yang nggak tahu ya, yang terkenal dengan mewahnya. Inilah bintang malam dengan wajah barunya guys. Mulai berangkat untuk hari ini menggunakan unit Haryanto dengan Mercedes-Benz 1526. Terlihat ganteng ya, menawan orange yang satu ini. Meluncur dengan mulus. Ya, keren unitnya. Kita lihat penampakan dari wajah belakangnya juga simple aja dia. Seperti itu ya untuk penampakan unit bintang malam yang mulai berangkat hari ini menggunakan unit X Haryanto. Langsung disusul oleh Kawanua Maestro. Hega Truk Jambe guys, akhirnya berangkat. Meluncur mulus ya. Sementara Jembar yang akan berangkat nanti jam 9-an berpindah haluan maju ke depan. Unit Jembar Sukabumi sang perintis sukses di jalurnya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton videonya sampai habis. Melaporkan, inilah penampakan Jembar Sukabumi ya, melaporkan dari Taman Luragung, alun-alun Luragung tentunya ya. Jangan lupa komen, share, dan subscribe buat teman-teman semuanya. Terima kasih.